bersama kami di channel PP3 Universitas Negeri Malang. Di sini kami akan menjelaskan cara kerja media pesawat sederhana. Sebelum itu, perkenalkan, saya Rizal Wahyu Kurniawan. Ini teman-teman saya. Yang pertama ada Aufa, Hai. Hani, Hai. Eva, Hai. dan yang terakhir Revi. Hai. Selanjutnya teman saya akan menjelaskan tentang tuas dan pengungkit. Tuas pengungkit jenis 1 ada yang harus kalian ketahui. Yang pertama adalah titik beban, titik tumpu, titik kuasa. Titik kuasa, titik di mana tempat mengumpulkan gaya, titik tumpu, titik di mana batang tuas bertumbuh, titik beban, titik di mana beban diletakkan. Cara kerja media ini adalah sebagai berikut. Sini titik kuasa dan di sini adalah titik beban. Jarak antara titik kuasa dan titik tumpu disebut lengan kuasa, sementara jarak antara titik beban dan titik tumpu disebut lengan beban. Berikut penerapan tuas atau pengungkit dalam kehidupan sehari-hari. Ini adalah penjelasan dari media roda berporos. Saya di sini akan peragakan media kami, yaitu roda berporos. Roda berporos merupakan pesawat sederhana yang terdiri dari roda berputar dan menghubungkan dengan porosnya. Ini rodanya yang berputar dan menghubungkan dengan porosnya. Cara bekerja media ini yaitu dipengaruhi oleh permukaan yang dilaluinya. Bila permukaannya halus, maka gaya geseknya akan semakin kecil dan kecepatannya semakin cepat. Contoh penerapan media roda berporos di permukaan kasar. Kecepatan semakin lambat dan gaya gesek semakin besar. Berikut contoh penerapan dalam kehidupan sehari-hari. Selanjutnya adalah penjelasan dari media bidang miring. Di sini saya akan menjelaskan tentang media pembelajaran bidang miring. Bidang miring adalah bidang yang memiliki permukaan miring seperti ini. Bidang miring ini berfungsi untuk memindahkan barang dari permukaan yang rendah menuju permukaan yang lebih tinggi. Di sini saya akan memperagakan media pembelajaran bidang miring. Yang pertama, saya memiliki beban berupa batu. Dari permukaan yang lebih rendah, maka dipindahkannya dengan ditarik seperti ini. Yang di sini disebut dengan kuasa. Lalu bebannya tegak lurus dengan bidang miring ini. Yang kedua, saya memiliki solasi. Anggap saja ini seperti roda. Bidang miring akan memudahkan menggelindingnya sebuah roda. Berikut adalah contoh dari penerapan bidang miring.
Selanjutnya adalah penjelasan dari media katrol. Di sini saya akan menjelaskan tentang pesawat sederhana bagian katrol. Pada katrol, kita mengambil katrol tetap dan katrol ganda. Katrol tetap adalah katrol yang penempatannya tetap, seperti ini. Untuk mengangkat beban, maka kalian harus menarik tali dengan gaya. Caranya seperti ini. Selanjutnya katrol ganda. Katrol ganda atau kombinasi adalah gabungan antara katrol tetap dan katrol bergerak. Pada katrol ini dapat dilihat seperti ini pempraktekannya. Di sini adalah lengan kuasa dan di sini adalah beban. Dari cara penggunaannya tadi, kalian sudah dapat melihat bahwa katrol tetap ini hanya untuk mempermudah memindahkan benda. Sedangkan katrol ganda digunakan untuk memindahkan benda-benda berat. Berikut contoh penerapan katrol dalam kehidupan sehari-hari. Sekian dari kami. Sampai jumpa lagi. Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. You fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up, open the park pot.